el celular. El cargador. ¡Me cagué! ¡Ay, no! ¡Qué cochinero me tienen estos chamacos! No hicieron nada, me las va a pagar el primero que mire. ¡Oh! ¡Quiero valer más! ¡Ay! ¡Ya llegaste, hijo de tu chingada! ¡Cabrón, hijo de chingada! ¡Pinche tiradero que tienen aquí, cabrón! Hola, ¿qué tal? Buenas tardes, ¿cómo están? Hijos de su puta madre, no barrieron. Amá, te andan hablando, te andan hablando. Bueno, No sé quién es. bueno. Pinche. Gordito, ¿tienes algo pegado en la nalga? Mi mirada, baby. ¿Qué haces, amiga? ¿A dónde vas? ¿Para mi casa? ¿Ya terminaste? Ya. Te quería decir algo. A ver, dímelo. Dime cualquier palabra y te la rimo. ¿Cualquier palabra y me la rimas? Sí, cualquier palabra y te la rimo. Nah, no vas a saber. Sí, ¿por qué no? Tú dímela en serio. ¿A poco sí? Cualquier palabra y te la rimo. Pero piénsale rápido. ¿Cómo amiga. va a rimar la palabra que yo te voy a decir? Sí, por eso, si tú me dices la palabra yo te la rimo. Ok, pero me la rimas. Claro, pero dímelo. No pienses mucho. ¿Cualquiera? Sí, amiga, no. ¿Y no, la vas no. a rimar? Yo te la rimo. Ok, yo digo la palabra y tú me la rimas. Sí. Ok, Cualquier ok. palabra. Déjame pensarla. No, amiga. ¡Ey, cabrón! ¿Qué estás haciendo? Déjame ese pinche pastel y te vas a poner gordo, cabrón. Vas a parecer pelota. Te la pasas diciendo, ¡ay, mami, ya no me da! Pues, ¿cómo chingados no te van a salir si te la pasas tragando chingaderas? ¿Te quieres parecer a tu tío Luis? No, ¿verdad que no? Ok, mamá, ok, I get it, me estoy poniendo gordo, ya no voy a comer. Cabrón, de veras. ¡Ey, cabrón! ¿Cuántos tacos vas a querer? No más uno. ¿Qué? ¿Uno? Pues sí, mamá, uno. Nah, que un taco ni que nada. Cabrón, mira, te estás bien flaco, tienes que comer más, pareces esqueleto. Te hice 5, órale, vente. ¿Qué? Pero si dijiste que estaba gordo. Huevos de perro. ¿Qué quieres, pinche pokebola? Si me tuvieras que mandar a un país, ¿a cuál país me mandarías? Te mando pa' Holanda. Yo creo que en Holanda ahí quedarías a toda madre. Holanda es el país para ti. Ah, chingos, ¿y por qué Holanda? Porque o la andas cagando aquí, o la andas cagando allá, o andas cagando el palo. ¡Oh! ¡Pendejo! Cállate. ¿Qué? No me mires así. Dime, papica. No. Te dije que nomás iba a dar una y llevas 8 papitas. Se las estoy contando. No, I'm ¿cierto? sorry. Pero cuando tú traigas papitas, yo te voy a quitar esas 8 papitas. Tú dijiste que ibas a ver la tele y estás usando el teléfono. ¿Y qué tiene eso que ver con las papitas que te estás acabando? Ay, no es cierto, papacito, no es cierto, lo estás haciendo muy mal. Yo soy tu instructor de gym. A ver, no lo estás haciendo mal, mira, si quieres estar así, así como yo, o sea, ve, esto es natural, nada de acá, bájala, te voy a enseñar cómo hacerlo. Si quieres estar así como yo, mira qué piernas, mira qué brazos, mira, me dicen Superman a veces. A ver, no es que, no, estás muy mal. A ver, déjame te enseño déjame te enseño bien cómo va a hacer esto. ¿Cuánto peso es, papacito? 50. 50. Ay, no, sí los puedes. Sí. No, te va a salir una hernia, algo así, está muy mal, muy mal. A ver, déjame intento. ¿Está pesado o qué? No, sí la puedo levantar, pero no tengo por qué demostrarle nada a nadie, soy humilde. A ver, levántala, papacito, levántala. Sí, ajá, te voy a decir cómo. A ver, esta manita, mejor, un poquito más acá. Ira. Perfectísimo, ahora hazme una. Ira nomás, ¿qué cambio? Así te vas a poner como yo. A ver, ¿está pesada? ¿No? ¿No? A ver, entonces, ¿cómo que...? No, ¿vieron? ¿Quién vio el billete? ¿Nadie viste el billete? Pues bien, está pesado. No está pesada, había un billete. Tú sigue haciendo tus ejercicios. Yo me voy, ahí te vengo, yo soy tu instructora, ¿eh? Ay, mi mano. ¡Apá! ¿Qué traes, hija? No me ¿Cómo que? asustes. Todavía usas de preguntarme, ¿qué traes, hija? Bien sabes que tengo, pa. No sé, hija. Explícame. A ver, dime, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Porque ella sí y yo no. ¿Pero quién es ella? No la conozco, dime. ¿Quién es ella? Es más joven que yo, le dijiste que sí. Pero
¿de qué me hablas? Y hija, luego por frente favor? de mis ojos. Por favor, explícame, hija, ¿me estás poniendo a sudar? Ay, pa, porque a ella le dice que sí, que tiene ella que yo no. Bien, pues, hija, por Dios santo, habla. ¿Por qué mi hermana sí puede tener novio y yo no? Ay, Ana, por Dios, me vas a hacer que me pegue un infarto, explícate bien. Es una niña de 6 años, hija. Ay, ¿qué te pasa? Cabrona, por eso te duele la pinche panza. Me andas chingue chingue que los cólicos, que me duele la panza, que el otro. Cabrona, mira nada más lo que estás tragando. Ay, ma, no tiene nada de malo, no como todos los días. De veras, hija, de veras, no comes todos los días, pobrecita niña. Cabrona, todos los pinches días que voy a tu cuarto debajo de la cama, encuentro todo el bolsalalal de los pinches chetos y los taquis. Y déjate de eso, luego andas chingueme que, mamá, que los granos, que me salió aquí el grano. Te voy a dar una pinche bolsa de taquis, órale, trágatela. Dame esto a la chingada. No, mis taquis. Deja de comer esto, Jessica, esto no es nutritivo. ¿Tienes hambre? Ten, órale, cómete unos pinches plátanos. Ay. Cabrona, ya estás grande, ya no eres una niña como para que todavía ande diciéndote lo que tienes que tragar. Oye, cabrona, ayúdame con... ¿Qué haces? Nomás estoy working out, Dad. What? ¿Qué tiene? ¿Cómo que workout? ¿Cómo? Sí, papá, just working out. ¿Qué, papá? Cabrón, andas de puro workout. Pues sí estoy, papá, estoy trabajando el cuerpo. Trabajando, ¿tú crees que eso? Déjate de mamadas, cabrón, y agarra la palabra así conmigo. Pero, papá, esto... Espérate que ya me voy. Cabrón, de veras, ahorita vas a trabajar como hombre, ahorita vas a ver. Omar. ¿Qué? ¿Qué? ¡Ay, mamá! ¿Qué pasó? ¡Mamá! ¡Ay, mamá! ¡No me puede decir! ¿Qué pasó? ¿Qué? ¿Por qué quiere que vaya, huevo? ¿Qué pasó? ¿Qué? No, mamá. ¡Para que vas a despertar a mamá! ¡No, mamá, yo estoy durmiendo! Y te mueves mucho por la noche. Yo creo que no. Yo a las 3 de la mañana. Aquí Casol, ahogada en deudas, pero feliz. ¿Qué onda, morro? ¿Quieres nieve de la chida? Le pidieron ropa para pintar a mi sobrino y mi hermana le compró esa madre. Ahora me dan ganas de pedirle 3 quesadillas y un boy de mango al güey. Mami, ¿no me vas a acompañar a la puerta? ¡Bájaselo, verga! Amor, Dime, mi vida. yo te puedo hacer una pregunta. La que tú quieras, mi amor. ¿Tú nunca me has sido infiel? Jamás en la vida. ¿Seguro? Seguro. Júramelo, júramelo. Te lo juro por ti en este momento. Es más, que te desmayes si estoy mintiendo. Bueno, amor, te creo. Ay, Dios mío. Amor, despierta. Ay, Diosito, que reviva. Perdóname, yo no te quise ser infiel con la vecina, con tu prima, con tu hermana, con tu mamá. Pero fue porque ella misma... ¡Ah! ¿Viste cómo te agarro? ¿Estás viendo cómo te agarro, no? Está haciendo un calorón, pero calorón. Nomás siento que el sudor me corre hasta la rayita de la nalga y se siente feo. Y pues aquí ando echando gasolina, estoy en mi break del trabajo, ahorita regreso a trabajar. Voy a ver qué voy a comprar de comer porque de verdad me he estado portando muy bien. Nomás el domingo comí alitas, pero desde que llegué de México, 0 tortillas, 0 grasas, 0 refrescos, 0 pan. Y me siento muy bien, me siento muy a gusto.